Nĩnaũkethya mũsyaĩĩsya nĩ na wĩkwatyo kĩwĩo kyaku kĩendee na kwĩthĩwa kĩ kya kwaĩla. Nĩsyalĩlĩka mwendo wa saa 3:30 sya wĩoo, masaa ala ngwenda kũũthokya ngũmanyĩthye maũvoo ala twĩ namo mesanĩ yitũ ya vilingi wa maũvoo. Sharon Ndinda etwalĩlĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩtawa Faith Mackenzie wa Mũtunga na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na William Ruto kwosa ũtongoi rasmi ũmũnthĩ kyathĩnĩ kĩla kyatwaĩw'a Kasarani. Atongoi kĩvathũkany'o ala mevikĩte Kasarani kũmũkathĩĩa Ruto kwa kũtw'ĩka mũsumbĩ. Ene nthĩ kĩvathũkany'o kũendeea na kumya mawoni ĩũlũ wa silikalĩ ĩla yalika ũtongoinĩ. Ũkunĩkĩli kwonany'a kana ũwau wa sukalĩ na wa kwambatwa nĩ nthakame nĩwĩkathĩĩte mũno. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩ na ũthokya ngũmanyĩthye tũatĩanĩe nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Kwĩ ũmũnthĩ nthĩ ya Kenya nĩyakwata ũtongoi mweũ. Kyathĩ kya kwĩthĩwa kĩthitũ kwa Mũsumbĩ William Ruto na mũnini Rigathi Gachagua nĩ kyatwaĩw'a ũmũnthĩ kĩwanzanĩ kya Kasarani. Atongoi kĩvathũkany'o nĩmeĩvikĩte kyathĩnĩ kĩu kĩla kyambĩĩie mwendonĩ wa saa 4 sya kĩokonĩ. Ũla eĩ Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta nĩwanengane mĩio ya ũtongoi kwa Ruto, ĩla nĩ vamwe na katiba ka nthĩ ya Kenya. O kyathĩnĩ kĩu, kĩvendela kya mũsumbĩ ũkũthyũmũĩa wĩa Uhuru Kenyatta nĩkyatheew'a, na kĩla kya Ruto kyavikĩĩa na kũng'aĩw'a. Benjamin Mwaka nũkũtũelesya. I, William Samoei Ruto. Doctor William Ruto yu nĩwe mũsumbĩ wa katano ĩtina wa kũĩthwa kĩthitũ kũtongoesya nthĩ ĩĩ nthĩnĩ wa myaka yũkĩte 5. I assume as President of Kenya. Of the Republic of Kenya. Kĩmĩao kyathĩnĩ ta kĩĩ, asumbĩ ma nthĩ kĩvathũkany'o maĩle amba kũvika. No kana ĩndĩ mũsumbĩ mũsakũe akavika, na ayĩatĩĩwa nĩ mũsumbĩ ũkũthyũmũĩa wĩa. Mĩtalatala ĩĩ yonthe nĩyĩatĩĩiwe. President Kenyatta aivika wa mũthya na kũũngamĩa pareti ya mũthya ta mũnene wa ita sya nthĩ mbee wa ĩseso ya kũĩthwa kĩthitũ kwa ũtongoi mweũ kwambĩĩsya. I, Martha Karambu Koome, Chief Justice of the Republic of Kenya, do hereby introduce to the people of Kenya the President-elect, His Excellency Honorable Doctor Ruto William Samoei. Kwa kawaida, ungu wa katiba kaa ka mwaka wa 2010, kyathĩ kya kũĩthwa kĩthitũ kya President mweũ na mũnini wake kyaĩle ũtwaĩw'a katĩkatĩ wa mwendo wa saa 4 sya kĩokonĩ na kũthela saa 8. Mũandĩkĩthya wa makoti Mwandu Ann Amadi nũtongoeisye ĩseso yĩĩ ũkũsĩnĩ wa mũsili wa makoani Mwandu Martha Koome na mũnini wake Philomena Mwilu. Kwĩsĩla mĩtalatala ĩĩ, Amadi amaĩthya kĩthitũ Ruto na Gachagua na kwĩkĩa saii wovĩthyo, na ĩndĩ moosa kĩlaũnĩ kyeũ ta President na mũnini wa President wa Kenya. The discharge of my duties. And committed to my secrecy. And committed to my secrecy. So help me God. So help me God. Tumpongeze kwa makofi Mheshimiwa Naibu wa Rais. And that I will protect and uphold and uphold the sovereignty, the sovereignty, integrity, integrity, and dignity and dignity of the people of Kenya. Of the people of Kenya. So help me God. So help me God. Ĩtina wa kũĩthwa kĩthitũ, yĩ ĩvuso ya President William Ruto kũnengelelw'a mĩio ya ũthũkũmi ya ũsumbĩ na ya ũkũmũ ta mũnene wa ita, na ĩndĩ ĩmwe kwa ĩmwe atw'ĩka mũnene na komanda mweũ wa ita, ũla eĩ mũsikalĩ mũtetheesya wa President Kenyatta oosa wĩa na ũnyanya mweũ o ũndũ ũmwe ta anene ma ita. Yu onthe maũkũmũ moo mathamĩĩa kwa Ruto. Na no kana kwonany'a mũminũkĩlyo wa ũsumbĩ wa Uhuru, ita syĩ na ĩvuso ya kũtheesya kĩvendela kĩ mwanya kya president wathyũmũĩa wĩa Uhuru Kenyatta na kwambatya kĩvendela kyeũ kya president mweũ William Ruto. Kĩvendela kĩĩ kyeũ nĩ wonany'o wa silikalĩ mbya kũlika ũtongoinĩ. Tumpe makofi Mheshimiwa Rais anapopokea bendera hii. Kyathĩ kĩĩ nĩkĩvikĩtwe nĩ asumbĩ mbee wa 15 ma nthĩ kĩvathũkany'o sya nza na ala makũsĩĩa kũmũkathĩĩa na kũtũngĩa mũvea ene nthĩ ma Kenya kwa ũnyuvani wa mũuo. Ĩtina wa ĩkyathĩ ĩndĩ yĩ ĩvinda ya mboya na mbathi syĩ mwanya kũathimĩa ovisi ũũ mweũ. Kyathĩ kĩĩ kĩvikĩtwe nĩ mbee wa ene nthĩ 50,000 kuma ikono syonthe sya nthĩ. President wathyũmũĩa wĩa Uhuru Kenyatta nĩwenũka, na president mweũ oyu nĩ Doctor William Ruto, ũla nthĩnĩ wa myaka ĩĩ yũkĩte 5 ĩkwĩthĩwa yĩ mĩanu kũmũthima kana yo nũneanĩisye kyonthe kĩla wathie ene nthĩ ungu wa kampeini sya Kenya Kwanza na manifestonĩ yake yĩ nguma na ĩla ĩsikanĩe ta The Plan. Myaka ĩĩ 5 yĩitũmĩka no ene nthĩ no kana kũĩkĩĩthya nĩmavikĩĩa kũsũanĩa na kũisya kana ũtongoi wa President William Ruto nũneanĩisye ũtongoi mweũ, ũtongoi wa maendeeo. Ndilivotea vilingi wa maũvoo kuma vaa kĩwanzanĩ kĩnene kya mathaũ kya Kasarani nĩ mũsyĩ Nairobi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Ĩtina wa Akenya kũtwaĩĩsya ũsakũani matukũ 9 mweinĩ wa 8 kũsakũa mũsumbĩ mweũ na atongoi angĩ kwĩanana na katiba, yu nthĩ ya Kenya nĩyekwatĩa mũsumbĩ mweũ. Doctor William Samoei Ruto nĩwe mũsumbĩ wa katano wa nthĩ ya Kenya. Kyathĩ kya kũmwĩthĩa kĩthitũ Doctor William Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua kyatwaiwe kĩwanzanĩ kya mathaũ kya Kasarani nĩ mũsyĩnĩ wa Ilovi. Ĩtina wa kũya kĩthitũ kya wĩa, Mũsumbĩ William Ruto nĩwanengane ũneeni wake wa mbee kũla kwĩ Akenya, ĩtina wa kwĩtha anamathĩte maũndũ kauta ĩla ũneekũnĩa maleve atw'ĩke mũsumbĩ woo wa katano. Joseph Kĩtheka nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa. Ndiye huyo sasa, rais wetu wa tano, rais mteule, Mheshimiwa Daktari William Samoei Arap Ruto. Ĩtina wa Kenya kũthi ĩleveni na kũsakũa mũsumbĩ ũmwe kwĩanana na katiba, yu kĩĩ nĩkyaumya mũthya vyũ kwĩ ũmũnthĩ. William Samoei Ruto nĩwe mũsumbĩ wa katano wa nthĩ ya Kenya. Tutulie tafadhali, tutulie. Kyathĩ kya kũmwĩthya kĩthitũ Doctor William Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua kyataiwe kĩwanzanĩ kya mathaũ kya Kasarani mũsyĩnĩ wa Ilovi. I, I, William Samoei Ruto, in full realization. Ĩtina wa kũya kĩthitũ kya wĩa, Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwanengane ũneeni wake wa mbee vyũ kũla kwĩ Akenya, ĩtina wa kwĩtha anamathĩte maũndũ kauta ĩla ũneekũnĩa maleve atw'ĩke mũsumbĩ woo wa katano. Ruto nthĩnĩ wa ũneeni wake nĩwatũngĩa mũvea mũnene Akenya kwa kwĩtha manaũngamie nake mboyanĩ vamwe na timu yake mbaka mesa ũkwata ũsindi ũũ wa kĩhistoria. At this juncture, it is important for me to speak directly to the youth, and especially those who participated in one way or another in the election campaigns. I commend you for resisting pressure and enticement to be misused as agents of conflict and disruption during the electioneering period. I also congratulate those who went out to seek various roles within campaigns and election, thus playing their part in keeping Kenya's democracy robust. Even if your candidate did not win, your participation in the activities of our political parties, campaigns and elections is the beginning of political internship. Nĩwatũngĩa mũvea mũnene mũvĩa wa koti vamwe na maovisaa ma mũuo kwa kwĩtha manakũnie wĩa wa kwendeesya mbaka ũtongoi mweũ wakwatĩkana vaa nthĩ ya Kenya. The performance of our security services, the performance of the IEBC and the judiciary was put to severe test. By and large, these institutions lived up to our expectations. We can only aspire to do better in future, and I give my undertaking that my administration shall work to ensure that the bar is raised even higher for the next general elections. Kavindanĩ kau Ruto nĩwakathĩĩe mũno kwĩana kwa Kenya kĩ-ndemokrasia, aikathĩĩa kũsakũa kwa aka aingĩ ũtongoinĩ ũsakũaninĩ mũthelu. A significant dividend of our electoral and democratic process is the tremendous achievement we made in breaking the glass ceiling by enhancing the participation of women in leadership. Seven women were elected as governors, up from three in the last election. 29 women were elected as members of the National Assembly, up from 23 in 2017. Seven women deputy governors and three women senators were elected as well. Nĩwakathie mũno nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC va Kenya kwa kwĩthĩwa manatwaĩĩsye ũsakũani mũtheu na wĩna umĩlu kũla kwĩ Akenya. We have come a long way in our nation's journey to freedom, and going by our most recent performance in these elections, we conclude in confidence that we are almost home. Allow me, ladies and gentlemen, to single out the Independent Electoral and Boundaries Commission for special commendation for the courage to do the right thing under exceptionally challenging circumstances. Mũsumbĩ Ruto nĩwatavya Akenya ĩtina wa kwĩtha namathĩte kũtheesya ngalama ya mĩkalĩle va Kenya, aiweta yu ambĩĩsye kũtheesya vatalaisa kuma silingi 6,000 mbaka silingi 3,500 nĩ kenda kũkĩlya aĩmi. Aiweta vatalaisa ũtonya kwambĩĩa kwĩtha kĩla kaunti kwambĩĩa wiki ũkĩte. Subsidy interventions are prone to abuse, they distort markets and create uncertainty, including artificial shortages of the very products they seek to subsidize. The cost of living challenges are related in our respectful submission to production. Our strategy to bring down the cost of living is predicated on empowering producers. Joseph Kitheka, Vilingi wa Mauvoo. Kyathĩ kya kwĩthwa kĩthitũ kwa Mũsumbĩ William Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua nĩ kyatwaĩw'a mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, vala kĩvikĩtwe nĩ atongoi anene kĩvathũkany'o kuma nthĩ kĩvathũkany'o. Katĩ wa atongoi ala mevikĩte kyathĩnĩ kĩu nĩ Mũsumbĩ wa Tanzania Suluhu Hassan, Mũsumbĩ wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni, wa Rwanda Paul Kagame, Salva Kiir wa South Sudan, Felix Tshisekedi wa Congo, katĩ wa asumbĩ na atongoi anene silikalĩnĩ sya nthĩ kĩvathũkany'o. Atongoi ala maneena kyathĩnĩ kĩu nĩmamũkathĩĩa Mũsumbĩ William Ruto na kũmwendea ũtongoi wa nthĩ ya Kenya ũla waĩlĩte. Angelina Mose nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Excellency Denis Sassou Nguesso, President of the Republic of Congo. Welcome, Your Excellency. Nĩ kyathĩ kĩla kĩvikĩtwe nĩ ndongoi kĩvathũkany'o mevo ma president ma nthĩ sya Africa ya umĩlonĩ wa sua na ma nthĩ ingĩ kũkũsĩĩa mũsumbĩ ũla wathũmũĩa wĩa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, Uhuru Kenyatta, enengelelye mũsumbĩ wa katano Doctor William Samoei Ruto mĩio ya kũlika ũtongoinĩ. Mapresident ala mevikĩte kyathĩnĩ kĩĩ evo Yoweri Kaguta Museveni wa nthĩ ya Uganda nĩwamwenda Mũsumbĩ William Ruto kũĩkĩĩthya kana silikalĩ yake nĩyakwatĩanĩa na ila ingĩ sya ĩlembeta ya Africa ya umĩlonĩ wa sua kyelelonĩ kya kũete maendeeo. I congratulate His Excellency Ruto. I thank His Excellency Uhuru on behalf of the presidents who have come here. I did not come here to give a lecture about this or that, but I thought that in order for Uganda and Kenya and Tanzania and Congo and Burundi and Rwanda and South Sudan and Somalia, which is coming now, in order for us to catch up with the United States, we need also to look at the issue of the regional market. Because when you produce, who buys? The more people that buy from you, the better for the business. and the better for job creation. Ũneeni wake nĩwakwatwa mbau nĩ President wa nthĩ ya Burundi, Evariste Ndayishimiye, na ũla wathingĩlĩle kana metho onthe ma nthĩ sya Africa ya ũmũlonĩ wa sua me kũla kwĩ Ruto mayĩkwatya kana ũtongoi wake nũkwĩthĩwa mwaĩlu na wa kũkwatany'a ĩlembeta yĩĩ kĩũtandĩthya nĩ kana kũkĩlya ũkwati. Wakenya na jumuiya, Wakenya na jumuiya ya Afrika Mashariki kwa ujumla wanatazamia kwa hamu uongozi wako, ndugu yangu Ruto, ambao utachukua sio tu kuipeleka nchi yako mbele kwa kimaendeleo, bali pia kuimarisha ushirikiano wa kikanda. Samia Suluhu, na ũla nĩ mũsumbĩ wa nthĩ ya Tanzania, nĩwakathĩĩa nthĩ ya Kenya kwa kũtwaĩsya ũnyuvani wĩ na mũuo aithingĩlĩla vata wa kũthũkũma me mũamba kũkĩlya Africa ya ũmĩlonĩ wa sua. Ndugu zangu wa Kenya, tunawapongeza nyinyi kwa kuonesha ukomavu wa demokrasia na kumaliza uchaguzi salama, na leo tuko hapa pamoja kama Wakenya na wa East Africa tunashangilia uapisho wa rais wetu mpya. Nataka niwaambie ndugu zetu wa Kenya, kama kuna zawadi mlioitoa kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki mwaka huu, ni zawadi ya amani mlioiweka katika uchaguzi. Mapresident aa nĩmamũkatha mũsumbĩ ũla wathũmũĩa wĩa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, Uhuru Kenyatta, kwa kũthũkũma nthĩ ya Kenya kwa kĩlungu kya myaka 10. Tunawapongeza sana. Tunawapongeza sana ndugu yetu William Samoei Ruto, Rais wa Jamhuri ya Kenya, pamoja na ndugu yetu Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Naibu Rais wa Kenya, kwa kupokea rasmi jukumu la kuiongoza Kenya leo. Katika hatua hiyo ya pongezi, tunamshukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta kwa kumaliza vyema kuitumikia nchi yake na kuitumikia kwa mafanikio makubwa. Hongera sana. Pongeze Wakenya wote kwa kufuata mioyo yao wakati wa kupiga kura na kuthibitisha kwa mara nyingine ukomavu wao wa hali ya juu na kuonyesha ulimwengu viwango vya demokrasia yao. Kwanza, hongera kwa Mheshimiwa William Ruto kushinda uchaguzi. Pili, namshukuru Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kwa kuongoza Kenya kwa miaka 10 iliyopita. Hongera. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo nĩtawa Angelina Musee. Ĩtina wa Mũsumbĩ William Ruto kwosa ũtongoi mweũ e na mũnini wake Rigathi Gachagua, Akenya nĩmethĩwa na mawoni kĩvathũkany'o ĩũlũ wa kĩla mekwatĩsya kũthũkũmwa nĩ ũtongoi mweũ ũla wosa mĩio ya ũtongoi ũmũnthĩ. Aya nĩ mawoni ma amwe ma ene nthĩ kuma kauntinĩ ya Makueni na Caleb Kyalo wa Mũtũnga. Ĩtina wa Mũsumbĩ William Samoei Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua kũya kĩthitũ kya kũthũkũma nthĩ ya Kenya, Mũsumbĩ nĩwatangaasa syĩndũ kauta ila ũkwamba kwĩanĩsya kwa mĩtũkĩ mbee akĩathana kũolanga thei wa fertilizer ta nzĩa ĩmwe ya kwongelanga ũsyao wa malĩu, ũndũ ũla ũtuma mathooa ma malĩu makĩtheea. Ũneeni wake nĩwaendany'a na watho ũla ũnĩumĩtw'e nĩ silikalĩ mweũ wa kaunti ya Makueni, na vala manathanĩte kũnengane mbeũ kwa aĩmi nĩ kenda kwongelanga ũsyao mbuanĩ ĩno yũkĩte. Nĩ kana kwongelanga ũsyao mbuanĩ ĩno yũkĩte. Ĩndĩ o na ũu wĩ o vo, mwene nthĩ wa vaa Makueni nũkũelesya kũkwatĩanĩa na woni wa Ruto, makĩmũkatha mbau kwa mwolooto ũla wambĩĩsya kwosa. Ĩĩ, nũndũ ũtanu witũ nĩ mbei ya syĩndũ ila syĩ ĩũlũ yambĩĩe ũtheea, nĩ kana ta ithyĩ ene nthĩ ala mavinyĩĩwe me kũũ nthĩ syĩ na ithyĩ nĩtũakwata ũkwati tũtonya. Kwa Barnabas Makaunzo Mo, nĩngũtũnga mũvea nũndũ wa kwĩthĩwa tũnakwatie President Ruto wĩna kyama kya UDA. kya Kamii. Ithyĩ tũthũkũmaa wĩa ũsu wa Kamii, na kĩla ndonya ũmũvoya nĩ ithyĩ ana youth wĩsa ĩthĩa nĩtakwata nesa wĩa wa Kamii nĩtwaũtũmĩa. Na nĩtũtanie twakwata mũsumbĩ na asyoka eka nesa tũtheesya mũtu na fertilizer. Kumana na ũvungũlu wa mawĩa ũla wĩkũmbĩlĩte mũno mũno amũika, Ruto nĩwathana kũkwata mbau viasala ila nini ila amũika mambĩĩasya, ĩndĩ ikaemeewa nũndũ wa kwĩkĩwa mĩtalatala myũmũ. Syĩvo license kauta ila imatulasya ngoo, amwe ma ene nthĩ ma vaa Makueni makĩtĩkĩlana na ĩtambya yĩĩ na kwenda o ĩngĩ amũika kũmanthĩwa myanya ĩngĩ ya mawĩa. Andũ ala mate na wĩa, nũtanu ta akamanthĩa youth mawĩa, ũkethĩa nithyĩ nĩtwakwatana ilye mana. Mama mboga ndesa sukuma vaa na maluu na manyanya na itũngũũ, na ithyĩ ta akaaji ma Mũkũyũ nĩtũũthĩna mũno, nĩkwĩthĩwa mbesa ila tũkwata nthĩnĩ wa mboka kũu kwitũ nĩ kũmũ kũi kĩw'ũ. Mboka isu tũkwakwata na thooa wĩ ĩũlũ, ũkesa kwĩthĩa twata tũtiũkwata faida, na kĩla tũũkwata nakyo tũtwaa syana masukulu nĩ kana maende makasome. Kwoou nĩtũkũlasya Ruto amina ĩkala na kĩvĩla, atũlilikane ĩũlũ ila mbesa sya Women Enterprise Fund wĩse kwĩthĩa nĩtwongelangwa na nĩtwanengwa ite na indo. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa Wote, kaunti ya Makueni, nyie nĩtawa Caleb Kyalo wa Mũtũnga. Ngewa ĩsu ya Caleb Kyalo yĩtũnenga ĩvuso twose ũthyũmũo wa ndatĩka nini. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Psalms chapter 23 verse 4. Though I go through the valleys of the shadow of death, I will fear no evil. For you are with me, your rod and your support is sufficient for me. You make ready a table for me in front of my haters. You put oil in my head, my cup is overflowing. Amen. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Nĩ na ũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya, tũendanie ĩmwe na twĩtiana na maũvoo ma kũavĩthw'a kwa Ruto nĩ kana nĩvatonyeka mawau me mũisyo ta ũwau wa sukalĩ, diabetes, kana kwambatwa nĩ nthakame ĩla nĩ hypertension makekathĩĩa mũno isionĩ mbingĩ ethĩwa ene nthĩ maikeyumĩlasya tene na kũkunĩkĩlwa umo wa mwĩĩ kana ũima wa mwĩĩ mbee wa mawonany'o ma mawau aya. Ũu nĩ kwĩanana na Daktari Maryline Kagwana aithũkũma na kĩkundi ĩte ya silikalĩ vala matwaĩĩsya ĩseso ya ũiiti na ũkunĩkĩli wa ũima wa ene nthĩ vate ndĩvi mũsyĩnĩ wa Tala. Aingĩ ma ene nthĩ mayĩyumĩlya kũkwata ithimo sya mana. Ĩngĩ ene nthĩ aingĩ nĩmavikĩaa kũlulutĩkw'a na kũlea ũkwata ũiiti ũla waĩlĩte ĩvinda yĩla yaĩlĩte. Boni Mũtĩsya nũkũtũelesya. Ũima wa mwĩĩ wĩ ũndũ wa vata mũndũnĩ. Mawau ala maoneka maendee na ikathĩĩa na kwĩkumbĩla ene nthĩ ingĩ isionĩ sya Matũngũlũ nĩ ũwau wa kwambatwa nĩ nthakame, na ĩngĩ ũwau wa sukalĩ, na ala maemeleele ene nthĩ ingĩ, na mũno ala me na ũkwati mũnini kuma isionĩ kĩvathũkany'o. Na ũu w'onthe nĩwaumbũlwa nĩ Ndakĩtalĩ Maryline Kagwana ĩtina wa ũtongoesya ĩseso yĩĩ ya kũthima ene nthĩ na kũmanenge maũtao kũkonya ũiiti. Magonjwa ambayo ina affect watu wetu wa Tala mingi ni diabetes na hypertension, na kwa sahii tumepata pia wagonjwa kadhaa tumewarefer kwa hospitali. Ĩtambya yosiwe ĩtina wa kwĩthĩwa ene nthĩ ingĩ meavinyĩĩe na mate na ũkwati, angĩ moo me na ũkũũ na ala matatonya ũvika masivitalĩnĩ kĩvathũkany'o kũkwata ũiiti, ĩndĩ maendee na ũvinyĩĩka mĩsyĩnĩ yoo. Na leo hii tuliona tukuwe na medical camp, tulete hospitali karibu na watu wetu wa Tala, kwa maana tuliona kuna magonjwa kadhaa inawasumbua. Kuna diabetes, kuna hypertension na kuna wengine hawapendi kufika hospitali, tukaona tuwaletee hiyo huduma hapa, na kwa leo tunafanya hiyo huduma kwa free. Kwĩthĩwa na ĩtambya ala maĩkwata mana vate na ndĩvi o na ĩmwe, Ndakĩtalĩ Kawana nĩwathi makũlya ene nthĩ kwĩyumĩlya, na mũno mũno ala methĩĩtwe maitũmĩa ndawa sya mĩũndanĩ mbee wa kũkũlya maũtao kuma kwĩ mĩvĩanĩ ya ũiiti, na ĩngĩ kwĩthĩwa mavikĩe na ũvinyĩĩwa nĩ ndawa ila methĩĩtwe maitũmĩa. Kulingana na uchunguzi ambao tumefanya, kuna wale ukweli wanapenda kutumia mitishamba, lakini tungewa advise kwamba waweze kukuja hospitali kwanza. Huwezi tumia dawa yoyote bila kupimwa na bila advice yoyote ya daktari. Kwa hivyo ni vyema mtu unakuja hospitali kwanza, unapima na unapewa dawa na daktari, kwa maana yeye ndiye atakuelezea jinsi ya kutumia hizo dawa na kuweza kucontrol huo ugonjwa. Amwe ala methĩwa maikwatĩkana na maũũ kĩvathũkany'o nĩmethĩwa mainengeleelw'a maũtao na angĩ kũtũmwa masivitalĩnĩ kũkwata ũiiti mbeange. Angĩ moo mateĩsĩ kana me na maũũ mĩĩnĩ yoo, ĩndĩ kũvikĩĩa na ũmanya. Ukiangalia kitu kama diabetes na hypertension inaletwa sana sana na lifestyle ya watu. So kwa kupitia kuwapima pia tunawa advise vyakula vya kukula na pia dawa za kutumia na jinsi wanaweza endelea kutumia hizo dawa wasiachie katikati ili kuweza kucontrol hiyo ugonjwa. Nĩ mwanabiashara wa kũũ Tala nthĩnĩ wa Machakos County, na nĩvĩtĩte nĩnoona mainengane free check-up ya ũima wa mwĩĩ, na nĩnoona nũseo nũke nĩsiw'e ũima wakwa wa mwĩĩ. Nĩnathimwa pressure na natũmwa kwa ndakĩtalĩ na nasiw'a, naelesya ũndũ ngwĩw'aa na nanewa ũiiti. Na nĩ mwendee na kũtũthokea mũno kũu sokonĩ witũ wa Tala, nũndũ andũ aingĩ mĩĩ yoo nĩyeewie naĩ. Ndakĩtalĩ ũyũ nĩweethĩwa aiweta kana aingĩ ma ene nthĩ nĩmakusaa ngoo ĩtina wa kũvũvũany'a na kũnengeleelw'a maũvoo makonetye ũiiti ma ũvũngũ, kana motao ala mavikĩaa na ũmalulutĩkya. Aiweta kana maũũ aa onthe me na ndawa na nĩmatonyeka makaiitwa. Kama diabetes na hypertension, kuna watu wanaogopa, wanaona ni kama wakipata hizo magonjwa watakufa, lakini hiyo si ukweli. Kuna tiba na ni bidii ya mtu na juhudi ndio itafanya apone. Vilingi wa maũvoo kuma Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Ve na vata wa amũika kwĩsũvĩa na kwĩvetangana na ndawa sya kũmila na nzovi ila itonya kwĩkĩa ũima woo wa mwĩĩ mũisyonĩ. Ũu nĩ kwĩanana na mũtumĩa ũmwe kwa ĩsyĩtwa Malonza Kĩng'uta, na ũla wĩ na ũkũũ wa myaka 91, na ũla wĩthĩĩtwe e vundi wa ngũa mũsyĩnĩ wa Kitui kwa ĩlungu ya myaka 61. Kĩthito kyake kya ũtumi kĩnatumie silikalĩ ya Kitui ĩmumĩsya umya wa koti ta nzĩa ya kũmwaĩlĩlya ũkwati wake. Malonza nĩwaweta kwĩthĩwa ataa metho kwa ĩvinda yĩĩ yonthe nĩ kwĩthĩwa ndaalika nthĩnĩ wa ũtũmĩi wa nzovi kana ndawa sya kũmila. Onesmus Kyalo nũkũtũelesya. Mũsee Malonza Kĩng'uta, mũtumi wa ngũa vaa mũsyĩnĩ wa Kitui, aumĩte Matinyanĩ, Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua, nĩ ũmwe waendee na kũseng'ya andũ aingĩ kumana na ũkũũ wake wa myaka 91, vala myaka 61 waendee na kwĩmanthĩa kyaũya kya kĩla mũthenya kwĩsĩla ũtuminĩ, vala wambĩĩsye kũkinya masinĩ ũũ mwakanĩ wa 1954, ĩtina wa kũkwata maũvundĩsyo ma ũtumi kuma kũla kwĩ vundi mũnyanyae kwa ĩvinda yĩu, vala wambĩĩsye wĩa ũũ kwa wendi na kĩthito. Malonza kwĩthĩa ũkũũ wake ũtomũvĩngĩĩsa ũthũkũminĩ wake, silikalĩ ya kaunti ya Kitui nĩnamumĩsye koti ũla ũneethĩĩtwe ayĩva kwondũ wa ũthũkũmi wake no kana kwongelanga ũkwati wake. Iti nĩvo naumie sukulu. Nauma sukulu namboi tua kũla kũndũ na kũũ kũtemoa ngonge. Yu nauma tua nĩvo naumie tua 54 nooka Matinyanĩ. Nĩvo navundĩtwe ũvundi. Na navundĩtwe yu nauma vu naendie ũthũkũma Mbitinĩ. Nathũkũma Mbitinĩ mwaka ũmwe. Nauma Mbitinĩ naĩ Mũseve. Nathũkũma myaka ĩlĩ, myaka ĩtatũ. 60, 61, 62. 63 nĩyo naumie Mbitinĩ. Nasyoka Matinyanĩ. Nasyoka Matinyanĩ, ndyaaĩkala. Naendie o ndatĩka, nauma Matinyanĩ nooka Kitui. Nooka wa Kitui 63. Malonza nĩwaweta kwĩthĩa ataa metho na maaũ make mena vinya wa kũkinya masini ĩĩ ya ũtuma kumanĩte na kwĩthĩa ataatũmĩa nzovi. Aimenda amũika kwĩvetangana na nzovi kana makavo ila itonya kũtuma masya vinya kwĩ tene. Naĩ wa mũvĩla kĩwanzanĩ kwa Mũkoma. Nakũna mũvĩla myaka 8. Nĩ kamwana, na natwaanie 56. Nĩyo natwaanie. Ndinyusaa sikala kuma nasyawa ndyanywa ũkĩ. Ndyanywa sikala. Syĩndũ isu syonthe vai kĩmwe nanywa. Manambĩngĩĩsaa navu ĩtina, lakini mooka mandumĩsya ta nĩ mũtumĩa. Nĩneewa mbesa sya kandũ ndikambĩle kumya natumĩsw'a. Ĩngĩ nĩwakũlya silikalĩ kũkwata mbau kĩsomo kya maũndũ ma ũvundi vaa nthĩ ya Kenya nĩ kenda kũtetheesya amũika na ũmanyi, vala aweta viasala wa ũtumi wĩ na ũkwati, na kwa myaka ĩĩ yonthe ndaathũkũma wĩa ũngĩ eka ũũ wa kũtuma, na vai mũndũ waĩle kũũvũthya. Vala aweta ena maũndũ ũtonya kũkathĩa kumana na wĩa ũũ wa ũtumi. Metũvĩe no kũvika vu nĩvikĩte. Ĩĩ, ve syĩndũ mũya iteũmũtwaa ndũnyũ. Ĩĩ. Yu we waya. Siamba kũvikya vandũ ava. Ĩĩ. Yu ndakethĩa nĩnaye syĩndũ isu twĩthĩa twĩneena. Kwanza nĩthĩa nakwie. Ũĩ, wĩ mbesa nũndũ ndyaathũkũma ũngĩ. Na nĩ na andũ angĩ mombĩta tata mena ing'ethw'a. Angĩ mambĩtaa ũmau mona ing'ethw'a. Na wĩa ũũ nĩ ndyaona wĩ na kĩvũthya vala nĩĩ. Anoiva Kĩng'ũta nĩwaweta kwĩthĩa maũndũ ma kĩ-ũmũnthĩ ma tekinolonjia manaetie masinĩ sya ũtuma sya mwaki, ũkwati wa mavundi ma ũtumi nũtheete mũno, ĩndĩ ndekw'a ngoo aendeea na ũthũkũmi wake. Natuma avulu, avuloli, tũvuti, malinda, sijui. Kwa kũyaĩ mbesa sya ũvundi, lakini nĩtwatumaa ngũa. Tũkyambĩĩa ngũa twaĩvasya mũtono silingi 3, silingi 4, na yu kyakũkya kyendete ũyu kyovika silingi 300 kana 400. Ona isi syĩkw'o. Ĩĩ, ona isi sitima isu syĩkw'o, ũtheeisyo nĩ ũkwĩ mbesa. Mũsee Kĩng'ũta nĩwaweta ũkwati wake wa kĩla mũthenya umaa vaa ve masinĩ ĩĩ na nũmũvetete ntheko na kwĩtwa masyĩtwa ma mbala moko, ĩndĩ e ĩvianĩ ĩĩ ena mũuo nũndũ nĩwĩsĩ kĩla mũthenya nũkũkwata kĩndũ kya kwĩyendeesya kĩ-mĩkalĩle. Wĩa ũla mũndũ ũkũthũkũma, ethĩa nĩ ũvundi, ethĩa no kũvũa kyeiva, ũu nĩw'o wĩa ũla wĩ wake. Yu avũthya wĩa umya ũngĩ va? Ĩĩ, nĩtakethĩa navũthisye ĩ, numya va? Ĩĩ, ndĩthĩa ngĩma kũya mũsyĩ, kĩvalũa nĩkyo kĩthĩa nathelile vinya. Ndilivota vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Nĩ mũvea Onesmus Kyalo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya nĩ mũvea nũndũ wa kwĩthĩwa waendania naitũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1 na ĩngĩ oyu mwendonĩ wa saa 3. Mũvea wĩ mwanya kwa onthe ala maĩlya vilingi wa maũvoo mevo aandĩki maitũ ma maũvoo na Sharon Ndinda kwondũ wa ũtwalũlĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, na twĩthĩwa tũikomana ĩngĩ ũnĩ kĩokonĩ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo na kĩlungunĩ kya Amũka. Nĩkwendea kĩwĩoo kyaĩlu, tiwa nesa.